Рагацау адӕмы бахизын национ ӕмӕ дины бындурыл ӕвӕрд экстремизм ӕмӕ терроризмы фӕзындтӕй, ахӕм нысанимӕ цӕуы ахуырадон семинар Дзӕуджыхъӕуы разамынды институты. Мадзалы архайынц хицауады дзуапдӕттӕг органты минӕвӕрттӕ, районты администрациты уӕнгтӕ, национ-культурон центрты специалисттӕ. Семинар ахӕсдзӕн 2 боны. Уыцы рӕстӕгмӕ архайджытӕ байхъусдзысты республикӕйы ӕмӕ нӕ бӕстӕйы раззагдӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты специалистты лекцитӕм. Семинар цӕуы республикӕйы национ ахастдзинӕдты фарстаты министрады хъӕппӕрисӕй паддзахадон контракты фӕлгӕты. Стабильная ситуация у нас в республике. Ныридӕгӕн ацы фарстайы уавӕр нӕ республикӕйы зӕрдӕхсаинаг нӕу, фӕлӕ афтӕ зӕгъӕн дӕр нӕй, ӕмӕ уавӕр хорзырдӕм аивта. Уымӕ гӕсгӕ паддзахадон уӕнгтӕ хъуамӕ сӕ цӕст ӕппынӕдзух дарой ацы хъуыддагмӕ. Цӕмӕй уавӕр ӕвзӕрырдӕм ма аива, уый тыххӕй аразын хъӕуы ахуырадон мадзӕлттӕ ӕмӕ фембӕлдтӕ. Сӕрмагондӕй ацы куысты, кӕцы хаст у нациты хсӕн ахастдзинӕдты райрӕзтмӕ, ӕххӕстгонд цӕуы стыр куыст. Уый у нӕ республикӕйы цы паддзахадон проект ис, стӕй федералон ӕвӕрдты фӕлгӕты экстремизм ӕмӕ территориалон идеологийы фарстаты профилактикӕйӕн.